Сәлем. Бұл тақырыпта, бұл видеода біз fruits, жеміс жидектерді үйренеміз және де көкөністерді үйренеміз. Fruits, жеміс жидектер. Жеміс. Grapes. Жүзім. Жүзімдер. Orange. Апельсин. Peach. Шабдалы. Banana. Банан. Pear, алмұрт, lemon, лимон, pineapple, ананас, watermelon, арбуз, қарбыз. Vocabulary, сөздер, vegetables, көкөністер, pumpkin, асқабақ, pepper. Pepper дегеніміз ащы бұрыш, beetroot. Қызылша, tomato, қызанақ, помидор, garlic, бұл чеснок, onion, пияз, carrot, сәбіз, cucumber, қияр. Ал кішігірім диалог. What's this? Бұл не? It's a pineapple. Бұл ананас. What are these? Мұналар нелер? They are carrots. Олар сәбіздер. Рахмет, білімді кезет арнасына тіркеліп қойыңыз.